música y el amor siempre van de la mano. A lo largo de la relación de pareja, la música es el fuego de la relación. Hay unos que van más lejos y componen hasta una canción romántica. Ay, Pichi, ¿qué me vas a tocar? Bueno, mi amor, por ahora una canción, porque tu papá y tu mamá están ahí en la sala. Pero después te toco lo que tú quieras. ¿En serio, Pichi? Mira, ¿me hiciste una canción? Sí, mi amor, te compuse una, pero quiero que le prestes bastante atención. Fuiste okay. Mi inspiración, estuve toda la noche escribiéndola por ti. Oh, qué lindo. Tú eres pura pureza, pura belleza. Qué para bello, ti, mi amor. Ok. Vale, yes. Yes, que te quiero, te quiero, que me hables más. Yo más te quiero, que me hables más. Yo te quiero, que me hables más. Yo te quiero, que me hables más. Yo te quiero. Te quiero, mi bichi. ¿Cómo lo sabías? Las parejas de recién casados. Todo tipo de canciones les recuerda algo mágico, algún momento, algún lugar, alguna seña. Claro, porque la relación está a millón. Y cuando hay amor, ninguna canción es mala. Ay, mi amor, mi amor, mi amor, por Dios, por lo que más quieras. Oye, oye este tema, mi amor, a ver qué te acuerdo. Oye, oye. Tú eres la razón que me acelera la emoción a millón. Tú eres el único ser, tú eres mi malcriadez. ¿Te acuerdas? Me voy a acordar, mi amor. Con esa canción nos conocimos. ¿En serio, mi amor? ¡Qué tierno! Ok, ok, pero vamos a ver si sigues pasando la prueba. ¿Qué te dice este tema? ¿Qué te recuerda? ¿Te acuerdas? Echa pa' allá todo lo malo. Échate al agua que está rica. Que no estás solo, te acompaño. Calma las olas con tu risa. ¿Cómo se me va a olvidar? Esa es la primera vez que nos escapamos 2 semanas, ¿te acuerdas? Para Chirimena, para la playa. 2 semanas, casi 3. Así me acuerdo. Qué horrible, mamá. No. Mira, mi amor, pero esta es muy importante. Vamos a ver si te acuerdas. Esa, la verdad, es que no me recuerda nada. ¿No te recuerda nada, papi? No. Bueno, ¿y entonces qué te parece si le damos un motivo para recordar? Bueno, mira, no sé qué género será eso, pero yo creo que es un villancico, ¿eh? Uh-huh. Porque aquí lo que viene es una noche buena. Ya a los 35 años de casado, acordarse de la canción es muy difícil. Pero ellas siempre se acuerdan. Ya no sé decir si soy feliz o no. ¿Estás escuchando, mi amor? Ni sé para. Es la canción, nuestra canción. ¿Nuestra canción? Sí. Yo tengo que creer. Esther, 35 años de casados, siempre escuchando la misma canción. ¿Se puede saber por qué? Mi amor, esa canción sonó cuando tú y yo nos conocimos. Es como un himno a nuestra relación. Escucha. ¿Un himno? Más que un himno. Esa es la marcha fúnebre. Y llegan los años dorados de la pareja. Y muchas veces la canción que más recuerdan no la pueden escuchar. O porque se les olvidó donde escondieron el disco. O porque están sordos. Romelia. ¿Qué, mi amor? ¿Te acuerdas la canción con la cual te di el primer beso? Claro.
Con la misma canción con la que mi papá te echó de la casa la primera vez. ¿A que no sabes lo que encontré en el baúl de los recuerdos? ¡Tus dientes! ¡Qué dientes, chica! El tema con que nos dimos el primer beso. ¡Ay, ponlo, mi amor! ¡Ponlo, aprovecha! ¡Aprovecha el equipo que nos regalaron nuestros nietos, mi amor! ¡Ay, qué bueno! Vamos a probarlo. ¿Sí? Prepárate. Ajá. Ahí voy. Ay, mira. Empuja, Ariel, empuja. No empuja. Creo que sí, me parece que esto vino fallado porque no entra. Empuja, sí entra, Ariel, empuja, empuja. Dale, Ariel, empuja. Yo no estoy para empujar. Dale, Ariel. Oh.